Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg tag nrho cov uas saib sawv daws na, tag kis sawv ntxov no kuv yuav coj nej los saib ib qho xov xwm uas txaus ntshai tshaj plaws na. Lub tsev no nws nyuam qhuav ua kiag tau tsis ntev no, tau ob peb hnub no xwb. Tsis paub yog ua cas tus to pob lossis yog ua cas ntuj twb tsis los nag tiam sis lub tsev no cia li pob tag zoo li no li. Txog tej no nyuam qhuav xais tag tiam sis tho qhov tag na, nyob tsis tau li lawm. Tsis paub hais li yuav ua li cas. Tus tias tus no nws lub tsev no nws yuav ua li cas na, lub tsev no yog ib tug thais yov lub. Nyuam qhuav ua kiag tau tshiab tshiab xwb na, twb tsis tau los txeem tsev tshiab li na, tsev tshiab kawg na, tiam sis tus tau pob tag tu siab kawg. Kuv yuav coj peb mus saib rau sab hauv xwb na, sab nraum no mas yeej zoo no tag, qhov no lawv twb xais thaiv them los nws tseem tu tag li thiab, peb mus xauj sab hauv kiag na. Peb saib tej no na, tu tag no nyob tsis tau li lawm na. Yuav npaj rhuav na, nyuam qhuav ua tag no twb tsis muaj nyiaj ua na, ua tag tseem nawm tseem yuav rhuav thiab mas tsis paub yuav ua cas na. Tej no tu tag zoo no txaus ntshai heev, xyoo no tsis paub yog dab tsi xyoo, ntuj qhua teb nkig los ho tseem yuav zoo li no thiab. Txaus ntshai tshaj na. Sawv daws saib tau sab hauv no, ntawm no yog lub tsev vem xeem na. Saib na, tej no nyuam qhuav ua tau tu yeej no pob tag li no li tiag. Ntawm tej no khoob lug laj ua tau na, tej no poob nyiaj ntau kawg li lawm na. Sawv daws saib, zoo no tag na, tej no na. Ua tau ntom nti tiam sis zoo no tag mas tsis paub hais na, tus thais yov no xyov tej nws puas tau pom thiab nws twb mus nws tsev lawm. Kuv nyuam qhuav tuaj txog ntawm no kuv tuaj pom kuv tuaj kuaj rau sawv daws saib na. Saib na, tej no mas lawv ruaj iav zoo tag kawg tiam sis tib pliag xwb cia li zoo li no lawm, tu siab kawg. Pob tag zoo li no na, tej no mas tu tag, yeej tsis khov li na. No na, no mas tsis paub tuaj txog nws yuav kho li cas na. Lub tsev loj nws muab khuav lawm na, kuv mus tsis tau hauv, kuv tuaj sab nraum no kuv tsom sab nraum no xwb tiam sis nej sim saib tej no los rau tej no, pob tag nrho li no, yeej nyob tsis tau li lawm. Tej no mas lam nyob xwb yeej yuav vau mus li na. Tim no los nws twb tu tag zoo li no thiab. Nej saib zoo na, cov phooj ywg na, nej pom lawm tsis paub xyoo no yog dab tsi xyoo na. Ntuj qhuav qhuav los nws tseem yuav zoo li no thiab na, yog ntuj nag thiab mas yus tsis paub hais tias yog ua cas pob tiam sis ntuj qhuav teb nkig zoo no tseem pob thiab mas tsis paub hais li na. Lawv yeej ua zoo kawg na, tiam sis zoo no lawm mas tsis paub hais lawv. Saib tej no, tej no tej kaj taw ncej twb tsis tiag tag li na, siab tag twb tsis nyob hov na. Nyuam qhuav ua tag nrho tej npai no tseem nyob ntawm no, pob tag tu tag, yuav vau yuav vau li lawm qaij laig xwb. Tu loj tiag tiag li na, sawv daws saib na, yeej tsis xiab li na, twb muab lub nkaig no coj los tiag los yeej tsis chiv saib na, zoo no tag li na. Txaus ntshai tiag tiag, sawv daws pom no sawv daws ho pab xav seb yuav kho li cas thiaj kho tau lub tsev no na. Zoo li no li lawm na, tej no mas tseem zoo nkauj kawg, lub tsev no ua tau zoo thiab haib tshaj thiab na. Tiam sis tu siab ntau uas tog tod mas tu tag lawm yeej nyob tsis tau li, tsis paub tias yuav zoo cas. Tog tod twb qaij qaij los nrad na, twb qaij them lawm lub tsev, lawv lub tsev vem xeem ntawd yog lub uas ua puab kiag pem ntseeg ntseeg li, tab sis zaum no mas dua loj them yuav ntxeev yuav ntxeev mus li, twb tsis chwv tod li lawm tsis paub li na. Peb sawv daws los saib zoo li ntawd na, sawv daws ho caum kuv thiab sawv daws pom no sawv daws ho pab like rau kuv zaj no thiab, kom peb yuav ua phooj ywg mus ntxiv lawm yav tom ntej sawv daws yuav paub na.